Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता से पिछले जुमे मैंने बताया था कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बरसात के हवाले से 12 रबीउल अव्वल की इसकी पाकिस्तान में Geçenden daha önceki Cuma günü ben beyan ettiydim. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğumu ile ilgili olarak 12 Rabiul Avval günüydü. Pakistan'da doğum günü kutlanmıştır. Geçen tecrübeye göre imkan vardı. Söylediğim gibi hatta vardır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aşkı az beyan edilsin. Özellikle Pakistan'da ve Mesih Maud aleyhissalatu vesselam ve cemaat aleyhinde küfürler savrulsun. Özellikle Rabbata bu çok olacak diye söylemiştim. Oradan gelen raporlara göre aynısı yaşanmıştır. Orada yürüyüşler düzenlendi Rabbah'ın sokaklarında ve küfürler savruldu. Onlara her şey söyleme hürriyeti vardır onların ama Ahmedilerin Allah ve Resulünün ismini anmalarına izin verilmiyor. Bu ulema-i su kötü ulemaların işidir. Allah-u Teala bu kavime de merhamet eylesin. Bu sözde ulemaların köleliğinden azat olsunlar. Küfür etmek bu sözde ulemaların işidir. Bunlar küfür etmeye devam edecekler. Ve küfür etsinler yahut maniler çıkarmaya çalışsınlar cemaatin ilerlemesine. Bunlar bir rol oynayamaz. Aksine her muhalefet cemaatin ilerlemesini daha da kuvvetli bir şekilde sağlar. Şu anda ben Hz. Mesih Mevud Aleyhisselam'ın birkaç yazısını sizin önünüze koyacağım. Bunlardan Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şanı, derecesi ve Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın kendi efendisi ve önderine karşı olan sevgi beyan ediliyor. Belli oluyor. Bir tarafta bu muhalifler vardır
bunlar küfür ederler. Diğer taraftan Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vardır. O nasıl Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce şanını beyan eder. Bütün peygamberlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üstünlüğünü beyan ederken vaat edilen Mesih aleyhisselam der ki asıl gerçek şudur ki bütün peygamberlerden daha üstün Muhammed Mustafa'dır. O da dünyanın en büyük mürabbisidir, terbiye vericisi ki onun eliyle dünyanın büyük fesadı ıslah edildi. O tevhid kaybolmuş olan tevhidi tekrar yeryüzüne yerleştirdi. O bütün batıl dinleri delillerle üstün çıkarak onlara yenilgiye uğratarak bütün şüpheleri yok etti. Her dinsizin vesveselerini yok etti ve necatın gerçek malzemesini usulü Hakk'ın talimatıyla tekrar insanların önüne koydu. Bu delil ile ki bunun faydası en fazladır, bunun derecesi dahi en üstündür. Şimdi tarihler bize anlatıyorlar. Kitap gökten gelmiş olan kitap şahittir ve gözleri olan kendileri de görürler ki bu kaideye göre bütün peygamberlerden üstün olan peygamber Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Birahin-i Ahmediye'den alınmıştır bu referans. Sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel ahlakının yüceliğini beyan ederek Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki Hz. Musa hilm konusunda İsrailoğlu'nun bütün peygamberlerinden daha üstün idi. Ve ben İsrailoğullarının da ne Mesih ne de başka bir peygamber gelmemiştir ki Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın yüce mertebesine ulaşmış olsun. Tevrat'tan ispat edildiği gibi Hz. Musa rifk, yumuşaklık ve hilm ve üstün ahlak vasıfları bakımından bütün İsraili peygamberlerden daha üstün idi. Sayılar 9 babda yazılıdır. Musa bütün yeryüzünden daha olan üstün idi hilim bakımından bütün insanlardan. Allah-u Teala Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın hilmini methetti ki bütün diğer peygamberler için methetmediği gibi Musa Aleyhisselatü Vesselam'a methetmiştir Allah-u Teala. Ancak Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in üstün ahlak vasıfları Kur'an-ı Kerim'de beyan edilen Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'dan binlerce daha fazladır. Çünkü Allah-u Teala beyan etmiştir ki Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bütün ahlak üstün vasıflarına sahiptir. Diğer peygamberlerde bulunan bütün vasıflara sahiptir. Keza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde dedi ki innaka la ala hulukin azim. Sen yüce ahlak üzerindesin ve azim kelimesiyle met edilen Arapçanın atasözüne göre en son mertebesine işaret eder. Mesela denilir ki bu ağaç azimdir denilirse manası şu olacak ki ağaçların ne kadar kuvveti ve genişliği mümkün ise hepsi bu ağaçta vardır. Aynı şekilde bu ayetin anlamıdır. Ahlak vasıfları ve güzel vasıflar insanın nefsine nasıl olabilirse onların hepsi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in zatında mevcuttur. Bu öyle güzel bir vasıftır ki ondan daha fazla mümkün değil. Ve buna işaret ederek Allah-u Teala başka yerde dedi ki وَقَانَ فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكَ عَظ۪يمًا. Senin üzerinde Allah-u Teala'nın büyük bir lütfudur ve hiçbir peygamber senin mertebene ulaşamaz. Bu tarif bir gayabi haber olarak Zebur 45. babta Hz. Resulullah'ın şanında mevcuttur. Dendi ki Yüce Allah senin Allah'ın
senin dostlarından daha fazla sana güzellik verdi. Bu da Brahine Ahmediye'den alınmıştır bu referans. Sonra Yüce Nur Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bahşedilen nurdan bahsederek Mesih Maud aleyhissalatu vesselam der ki insana verilen en üstün nur, yani kamil insana verilen nur meleklerde yoktu, yıldızlarda yoktu, kamerde yoktu, yani ayda yoktu ve güneşte de yoktu, denizlerde ve kenar sularında yoktu, lal, yakub ve zümrüt ve elmas ve diğer incilerde yoktu. Bir yerli ve yüzde bulunan hiçbir şeyde yoktu. Yalnız insanda, yani insane kamil de vardı. Onun en tam ve en üstün ferdi Muhammed Mustafa bizim Efendimiz'dir. Bütün peygamberlerin baş tacı Muhammed Mustafa Hatemül Enbiya'dır. İşte o nur bu zata verildi ve onun aynı renkte bulunan diğer insanlara da bahşedildi, diğer peygamberlere. Bir derece aynı rengi taşıyan ve bu şan yüce ve ekmel ve tam olarak bizim Efendimiz, bizim hadimiz sadık ve mesluk Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'da bulunuyordu. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bizzat der ki kul inna salati ve nusuki ve mahyaya ve mamati lillahi rabbil alamin la şerika lehu ve bizalika umirtu ve ana evvelul muslimin ve anna hazi siratan mustakima fattabi'uhu ve la tattabi'us subula fatafarraka bikum an sabilihi zalikum vessakum bihi la'allakum tattaqun قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. یعنی ان کو کہہ دے کہ میری نماز اور میری پرستش میں جدوجہد اور میری قربانیاں فقل اسلمت وجهي لله وامرت ان اسلم لرب العالمين. Yani onlara de ki benim namazım ve benim ibadetimde ve benim fedakarlıklarım ve benim yaşayışım ve ölümüm hepsi Allah içindir. Benim hayatım ve ölümüm ve onun yolundadır. Bütün alemlerin Rabbi olan Allah'a bir ortağı yoktur. Ben evvelül müsliminim, yani dünyanın başlangıcından sonuna kadar benim gibi başka bir kamil bir insan yoktur. Yüce mertebeye Allah-u Teala'nın zatını seven, Allah-u Teala'nın bütün emanetlerini kendisine geri veren. Bu ayette ahmak insanlara bir cevap verilmiştir. Onların inancı şudur, derler ki Amirül Mu'minin diyor ki emanetleri geri vermekten murad Allah-u Teala ne kadar emrettiyse ve ne kadar görev verdiyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e onları tam olarak son dereceye ulaştırdı ve öylece eda etti. Ve Mesih Maud aleyhisselam diyor ki burada ahmaklara cevap verilmiştir. Onların inancı şudur ki bizim peygamberimiz bütün diğer peygamberlerden üstün değil derler. Ve zayıf hadisleri ileri sürerek derler ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki beni Yunus bin Matta'dan üstün olduğumu beyan etmeyin. Bu ahmaklar bilmezler ki eğer o hadis doğru olsa dahi doğru mudur değil midir bilinmez ama eğer kabul edilirse yine bu alçak gönüllülüktür o. O da bizim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in alışkanlığıydı. Her şeyin bir yeri olur. Eğer birisi kendi mektubunda ahkarul ibad yani bütün kulların en küçüğü derse o zaman gerçekten bütün dünya insanlarından, putperestlerden, fasıklardan daha beter midir? Ve kendisi kabul eder ki ahkarul ibaddır. Ne kadar küçük ve yaramazlıktır, küçüklük. Bakmak lazım. Allah Celle Şanuhu Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ismini evvelül müslimin koyar. Ve
bütün itaat edenlerin rehberi olduğunu beyan eder ve emaneti en ilk olarak geri veren kendisinin olduğunu beyan eder. O zaman bundan sonra Kur'an-ı Kerim'e inanan birisinin yeri var mı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce şanı aleyhinde bir tartışsın? Allah-u Teala bu ayet-i kerimede İslamiyet için birçok mertebe beyan ederek bütün mertebelerden daha üstün mertebe Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in fitretine verdiği dereceyi beyan etmiştir. Subhana ma'azama şanaka ya Resulallah. Sonra der ki Farsça bir şiiri vardır. Musa ve İsa hama khayletu an cümla bani rah tu feyletu an. Yani Musa ve İsa senin taifendendirler ve bütün bu yolda senin vasıtanla bulunmaktadırlar. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki geri kalan tercüme şudur ki Allah Celle Şanuhu Celle Celaluhu kendi Resulüne der ki onlara de ki benim yolum doğru yol olan budur. siz ona tabi olun ve diğer yollara tabi olmayın ki onlar sizi Allah'tan uzaklaştıracak. Onlara de ki eğer siz Allah-u Teala'yı seviyorsanız gelin benim arkamdan yürüyün. Yani benim yolumda yürüyün. O da İslamiyet'in gerçek yoludur. O zaman Allah-u Teala sizi de sevecektir ve sizin günahlarınızı affedecek. Onlara de ki benim yolum şudur ki bana emredilmiştir ki bütün vücudumu Allah'a geri vereyim ve kendimi Rabbul Alemin için halis kılayım. Yani onda fena olarak Rabbul Alemin olduğu gibi ben Hademul Alemin olayım ve tam olarak onun olayım. Onun yolunda canımı vereyim. Onun için ben bütün vücudumu ve her ne benim ise Allah-u Teala'ya verdim. Şimdi benim hiçbir şeyim benim değil, Allah-u Teala'nındır. Hepsi. İşte Resulullah'ın yüce mertebesi budur. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ileri verdiği örnek de budur. Şimdi muhaliflere bakın, Resulullah muhalif olarak geldiydi fakat bunlar kelime-i şehadeti okuyanlara dahi eziyet ediyorlar. Sonra kendi feyzi bu demin okuduğum referans ayna kemalat-ı İslam'dandır. Kendi feyzi ve nübüvvetinin genişliğini beyan ederek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri der ki Musa ve İsa ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Rabbi tektir. 3 tanrı değil. Ancak değişik tecelliler bakımından aynı bir tek Allah'ın 3 tane ayrı ayrı şanları belli olmaktadır. Çünkü Musa'nın himmeti yalnız Beni İsrail ve Firavun'a kadar sınırlıydı. Onun için Musa'nın tecellisi üzerinde Allah-u Teala'nın tecellisi o derecede kaldı, sınırlı. Eğer Musa'nın gözü o zaman ve gelecek zamanın bütün insanlara baksaydı Tevrat'ın talimatı dahi sınırlı ve eksik olmazdı şimdi olduğu gibi. Aynı şekilde İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın himmeti Yahudilerin birkaç fıkraya kadar idi. Gözü önünde bulunan ve gelecek kavimleri ve gelecek zamanlarla hiçbir alakası yoktu. Onun için Allah-u Teala'nın kudretinin tecellisi dahi o sınırlı kaldı dininde. Onun himmetinin olduğu gibi. Ve gelecekte ilham ve vahiy ilahi üzerinde vahiy mühür kondu. Ve buradaki mühür öyle mühürdür ki İncil'in talimatı yalnız İsrailoğulları için idi. Bütün dünyanın fesadları göz önünde değildir. Onun için İncil dahi genel ıslahtan eksiktir. Yalnız Yahudilerin kötü ahlakları, vasıflarını ıslah eder. Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın gözünde bulunan gelecek insanların durumun ile İncil'in hiçbir alakası yok. Ve eğer İncil bütün fırkalar ve tabiatların ıslahı eğer o söz konusu olsaydı talimatı şimdiki talimat olmazdı. Ancak ne kadar yazıktır ki bir tarafta İncil'in talimatı nakıs idi ve bir diğer taraftan hatalar çok zarar verdi.
boşu boşuna bir insan Tanrı kabul edildi ve kefaret meselesi ortaya çıkarıldı. Ve şimdi Hristiyan kavmi ve şanssızlık içine yakalanmıştı. Bir taraftan Allah-u Teala tarafından onlara vahiy gelmiyor, yardım edilmiyor. Çünkü ilham artık mühür kondu üzerine. İkincisi şu ki ameli olarak ileri adım atamaz. Çünkü kefaret onların mücahidelerini ve çabalarından kendilerini alıkoymuştur. Ancak Kur'an-ı Kerim Hazreti Resulullah'a üzerine vahiy edildi. Onun gözü sınırlı değildi ve onun bütün insanları seviyordu o. Onun mertebesi bakımından hem de zaman bakımından hem yer bakımından onun nefsi içinde kamil sevgi vardı insanların. Onun için Allah-u Teala'nın tecellilerinin kamil payı aldı Allah-u Teala'nın ve Hatemül Enbiya oldu. Ancak şu manada değil ki gelecek olarak manevi bir nevi bir feyz alınmayacak ondan. Aksine o hatem sahibidir. Onun mührü olmadan başka birisine bir feyz verilemez. Ve onun ümmeti için kıyamete kadar mukaleme ve muhatebe ilahiye yani Allah-u Teala ile konuşmanın kapısı kapanmayacak. Ve onun dışında hiçbir hatem değil. Bir tek o vardır ki onun himmeti ümmetinin eksik durumda bırakmak istememiştir. Ve onlar üzerine vahiy marifetin asıl temeli olan kapalı kalmasına tahammül etmemiştir. Aksine hatme risaletin bir alametini göstermek için istedi ki vahiy feyzi kendi vasıtasıyla verilsin ve herkes ümmeti değil ise ona vahiy kapısı kapansın. İşte bu manada Allah-u Teala Hatemül Enbiya yaptı kendisini. Onun için kıyamete kadar bu kabul edildi ki her kim ümmeti olduğunu beyan etmezse, tam olarak kendisine itaat etmezse ve bütün vücudunu mahvetmezse kendi itaatine, öyle bir insan kıyamete kadar kamil bir vahiy elde edemeyecek ve kamil olarak ilham dahi bulamaz. Çünkü mustakil peygamberlik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde son buldu. Ancak zilli nübüvvet yani Resulullah'tan feyiz almak bu kıyamete kadar devam edecektir. Ki insanların kemalatı kapısı kapanmasın ve bu alamete yok olmasın ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in himmeti kıyamete kadar bunu istemiştir ki Allah-u Teala ile konuşma kapıları açık kalsın ve Allah-u Teala'nın marifeti ki necata vesiledir o yok olmasın. Bu dahi hadisten de bu şey ispat edilmeyecektir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra gelen bir peygamber bir gelecek ki ümmeti olmayan bir peygamberin geleceği beyan edilmemiştir. Bu hakikatul vahiden alınmıştır bu referans. Sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dualarının ve terbiyesinin neticesinde eshabların ilerlemelerinden bahsederek Mesih Maud aleyhissalatu vesselam der ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e eshabların kalbinde bir coşku vardı. Aşk ilahi coşkusu ortaya çıktı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in etkisi onların kalpleri üzerinde görüldü ki onlar Allah-u Teala'nın yolunda canlarını verdiler. Başka ümmetlerde birisi gösterebilir mi? Onlar da sıdık göstermiş olsunlar. Hz. Musa'nın örneğini verdi. Onlar kavminde biz göremiyoruz. Sonra dedi ki Hz. Mesih'in eshablarının durumuna bakın. Ne kadar havari vardıysa musibet zamanı görünce kaçtılar. Ve hiçbirisi istikamet göstermedi. Durmadı orada. Ve korkaklık üstün çıktı. Fakat bizim peygamberimizin eshabları kılıçların gölgesi altında istikamet gösterdiler.
ve can vermeye hazır oldular. जाहिलियत के Ki ज़माने onların hayatlarını okumakla insanın ağlaması geliyor. Ne vardı o aşk ruhu kendilerini üfleyen ve hangi el vardı ki onlarda bu kadar değişiklik gösteren? खुदा की तरफ खींचे गए Ya cahiliye zamanında öyle bir durum vardı ki dünyanın mikropları idiler ve günahın hiçbir kısmı yoktu ki onlarda bulunmasın. Ve yahut bu peygambere tabi olmaktan sonra öyle Allah-u Teala'ya geri çekildiler ki sanki Allah-u Teala onların kalbinin içine yerleşti. Ben doğrusunu söylüyorum ki bu Resulullah'ın teveccühüydü ki o insanları maddi bir hayattan pak bir hayata çekti ve onlar ordular halinde cemaate girdiler. Onun sebebi kılıç değildi. मुबारक कदम के नीचे हूँ जिसके दिल 13 senelik ağlayışı ve dua ve tezerrürün etkisiydi. Mekke'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dualarda bulunmuştu Mekke'de. Ve Mekke'nin yeri konuştu ki ben mübarek insanın kalbinde tevhid gürültüsü vardır. Allah-u Teala onun ağlayışıyla dolmuştur. Allah-u Teala bir niyazdır. Hiçbir sapıklığa yahut hidayete aldırış etmez. Birisi hadi olursa, sapık olursa Allah-u Teala ona bakmaz. दुनिया हदायत पाई है Bu harikulade nur Arabistan'da görülen ve dünyada yayılan Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kalp ağlayışıydı, dualarıydı हम बरकतें ki oradan çıkıyordu göğsünden ki dünya hidayete kavuşsun. Her kavim tevhidden mahcur idi, uzak idi. Ancak İslamiyet'e tevhid pınarı devam etti. Bütün bu bereketler Hz. Resulullah'ın dualarının neticesiydi. Allah-u Teala dedi ki لَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ सलाह और तकवा पैदा न हुई इसकी यही वजह थी कि इस दर्जे की तवज्जो और दिलसोजी उम्मत के लिए Sen onlar iman etmiyorlar diye sen kendini helak mı edeceksin? नादान मुसलमान Onun için ilk ümmetlerde salah ve takva yok idi. Onun sebebi de şuydu ki öyle büyük bir teveccüh ve ümmet için onlarda yoktu o ağlayış. Ancak maalesef cahil Müslümanlar bu yüce peygambere değer vermediler ve her işte sendelediler. Hatmi nübüvvetin öyle anlamlarını beyan ediyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in methi değil hicvi söz konusudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in pak nefsinde इस उम्मत को ifaze ve bereket verme kuvveti yoktu. सिरातल्लज़ीना Müslümanlar öyle zannediyorlar. उम्मत पहले नबियों की वारिस नहीं Fiilleriyle de bunu gösteriyorlar. हम में से इनको कुछ हिस्सा Yalnız kuru şeriatı öğretme geldiydi. Halbuki Allah-u Teala bu ümmete dua öğretiyor. Edene sıratal mustakim sıratal lezine an'amte aleyhim. हाँ हजरत सल्लल्लाहु Onun için ümmet bu eski insanlara varis değil ise ve bu mükafattan payları almıyorsa o zaman bu duanın anlamı nedir? Hakikatul vahiden alınmıştır bu referans. ऐसे अमूर सादर होते हैं Sonra जो बशरियत की ताकत से बड़े हुए होते हैं Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in iktidari mucizelerinden bahsederek Mesih Maud aleyhissalatü vesselam der ki bu lika derecesinde bazen insandan öyle işler olur ki beşeri kuvvetten daha üstün olur. Öyle insan bir derece ulaşır. Öyle mucizeler dahi बशरियत की ताकत gerçekleşir. होते हैं और इलाही ताकत का रंग Beşeri kuvvetten çok daha üstün olurlar. तो मौला सैयदुर रसूल हजरत खातमुल अंबिया सल्लल्लाहु İnsanın gücünden daha üstün olurlar o mucizeler. एक संग्रेजों की मुट्ठी कुफार पर चलाई और मुट्ठी किसी दुआ के जरिए से नहीं Hz. Muhammed Mustafa Efendimiz Hatemül Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem दिखलाई Bedir Savaşı'nda ऐसा bir इसका असर पड़ा से ऐसा न kum कि जिस attı. Bir avuç. बेशक कानून Manevi gücüyle onu attı. Fakat o avuç Allah-u Teala'nın kuvvetini gösterdi ve muhaliflere harikulade etkisini yaptı. Onlardan hiçbirisi kalmadı ki onun gözü ondan etkilenmiş olmasın. पैदा हो गई Kanuni kudret bakımından bir kasırga vardı onun arkasında fakat इसी मोजे की o kasırga yaratan da aslında o el idi कि वो मार ve onların hepsi körleştiler ve öyle korkuya kapıldılar ki kaçmaya başladılar. Aynı mucizeye doğru Allah-u Teala'ya
bir ayet-i kerimede işaret eder. Ve ma rameyta iz rameyta velakinnallaha rama. Yani sen o avuç toprağa attığın zaman, kumu attığın zaman sen değil, Allah-u Teala onu atmıştır. Çünkü onun arkasında Allah-u Teala'nın gücü vardı. Yani gizli olarak ilahi güç araya girdi. İnsanın gücünün işi yoktu o. Sonra dedi ki ikinci mucize Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şakkul kamer aynı ilahi kuvvet ile gerçekleşti. Yani ay ikiye bölündü. Hiçbir dua yoktu orada. Yalnız bir parmak işaretiyle, o da ilahi kuvvetiyle doğruydu, bu gerçekleşti. Ve ona benzer birçok mucize vardı. Yalnız kendi iktidarı olarak Hz. Resulullah gösterdi. Onlarla birlikte bir dua yoktu. Birçok defa az bir su, bir kapta bulunanı o kendi elini soktu içine, bir parmağını, ve ondan sonra bütün ordu içti ve atlar da içtiler ve yine aynı su orada kaldı. Bu mucizeler gösterdi ve bazen 3-4 ekmeğe dokundu ve onlarla binlerce insan onu yediler ve doydular. Ve bazen az sütü kendi eliyle bereket vererek bir cemaatin karnını doyurdu. Ve bazen bir tuzlu bir kuyuda kendi tükürüğünü atarak onu şirin yaptı, tatlı yaptı. Bazen yaralıları üzerine el koyarak onları iyileştirdi. Ve bazen gözleri savaşta gözleri çıkmıştı, kendi eli bereketiyle geri koydu ve onlar iyileştiler. Aynı ona benzer birçok iş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi kuvvetiyle vardı ve Allah-u Teala'nın gizli bir kuvveti orada vardı. Sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ebedi bir hayat için Mesih Maud aleyhissalatu vesselam der ki, diyor ki İsa gökyüzünde yaşıyordur. Diyor ki ebedi gök hayatı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e nasip olmuştur. Bütün ilahi kütüplerden ispat edilmiştir ki peygamberler ve veliler öldükten sonra tekrar dirilirler. Yani bir çeşit hayat kendilerine bahşedilir. O diğer insanlara bahşedilmez. Aynı şekilde hadiste dahi buna işaret eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem der ki Allah-u Teala beni kabirde ölü değil diri yapacak ve kendisine doğru kaldıracak. Bunu şerh ederek Mesih Maud aleyhisselam der ki asıl tercüme budur bu hadisin. Ki benim hürmetim Allah-u Teala'nın katında çoktur. Ki ben 40 gün orada kabirde kalayım. İzale-i Evham'dan okuduydum. Onu beyan ediyor bu referans. Asıl tercüme budur ki benim saygım Allah-u Teala'nın gözünde çoktur. 40 gün beni mezarda tutmayacak. O zaman geçmeden ben dirileceğim ve gökyüzüne kaldırılacağım. Fakat demiyorlar ki gökyüzünde, bedenen gökyüzünde yaşıyor. Müslümanlardan hiçbirisi onu demiyor. Şimdi bakmak lazım. Bizim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kabirde yaşlı kalması ve gökyüzüne kaldırılması konusunda Mesih kaldırılması nasıl üstün olabilir Mesih'in? İsa'nın hayatı Hz. Musa'nın hayatından daha düşüktür. Ve eski ulemaların inancı ve diğer hadislerin de desteklediği şudur ki peygamberler yaşıyordurlar ve onların benzerlikleri vardır. Şehitlerden daha üstün bir şekilde yaşıyorlardır. Allah Teala demiş ki şehitlere ölü demeyin. Fakat peygamberler onlardan daha fazla üstündürler ve en üstün olan hayat benim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatıdır. Hz. Mesih aleyhissalatü vesselam yalnız ikinci göktedir. Kendi teyzesinin oğlu
ve kendi mürşidi Hazreti Yahya ile birliktedir. Fakat bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem en üstün mertebe göktedir. Ondan daha üstün bir mertebe yoktur. Resulullah orada bulunmaktadır. İnda sidratil muntaha bir rafikil ala. Ve ümmetin selat ve selamları hiç durmadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna ulaşıyorlar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin aksara mimma sallallahu ala ahadim min enbiyaika ve barik ve sellim. Sonra bu da İzale-i Ham'dan alınmıştı, demin okuduğum referans. Şimdi biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla Yüce Rabbimizi gördük. Ondan bahsederek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki o kadir ve doğru Rabbimizi bizim ruhumuz ve bizim her zerremiz ona secde eder. Onun eliyle her ruh ve her zerre mahlukatın bütün kuvvetleriyle birlikte gerçekleşti. Ve onun vücuduyla her vücut var olmaktadır. Ve hiçbir şey onun bilgisi dışında değil ve onun tasarrufu dışında değildir. Onun yaratış dışında da değildir. Ve binlerce Resulullah ve Selam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun ki onun vasıtasıyla biz o diri Allah'ı bulduk ki o kendi konuşarak kendi varoluşunun delilini bize gösterir ve üstün bir delil göstererek eski kuvvetlerinin lerini bize gösterir. Biz öyle bir peygamberi bulduk ki o Allah-u Teala'yı bize göstermiştir. Öyle Allah'ı bulduk ki o kamil gücüyle her şeyi yaratmıştır. Onun gücünün ne kadar yüceliği vardır. Hiçbir şey var olmamıştır. O olmadan ve onun yardımı olmadan hiçbir şey kalamaz. Onun bereketleri çoktur ve kudretleri çoktur, güzelliği çoktur ve minnetleri de çoktur. Ondan başka bir ilah yoktur. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki bize her ne verildiyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bize nasip olmuştur. Siz diyorsunuz ki ben Resulullah'ın makamını küçük düşürüyorum. Ben her şey ne bulduysam kendi kapısından buldum. Der ki bu Minanur Rahman'dan alınmıştır. Arapça ibaretin tercümesini okuyorum. Bu benim başarım, benim Rabbim tarafındandır. Onun için ben onu methediyorum. Ve Arabi peygambere salavat okuyorum. Ondan bütün bereketler indi. Ve o benim için her şeyi var etmiştir. O benim tarlamı o var etmiştir ve bitki verenlerin, yapanların en iyi hayırlısıdır. Bitkiyi yaratanların. Sonra Allah-u Teala der ki ben her ne bulduysam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vasıtasıyla buldum. Onu daha detaylı olarak beyan ederek der ki Allah adına yemin ederek diyorum ki Yüce Allah nasıl Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam ile konuştuysa sonra İshak ile İsmail ile ve Yakub ile ve Yusuf ile ve Musa ile ve Mesih ile ve en sonunda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz ile nasıl konuştuysa ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile en aydın bir şekilde şeriat nazil etti. Aynı şekilde bana da kendi mukaleme ve muhatebe şerefini bana bahşetti. Yani benimle konuştu, bu şeref bana verdi. Ancak bu şeref bana yalnız Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e itaat ettiğimden dolayı bana nasip oldu. Eğer ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti olmasaydım ve kendisine tabi olmasaydım, dünyanın bütün dağlarına kadar benim eşitim olsaydı benim amellerim, yine de bu mukaleme ve muhatebe şerifine nail olamadım. Yani Allah-u Teala ile ben konuşamazdım. Çünkü şimdi Muhammedi peygamberlik dışında bütün peygamberler kapalımıştır. Şeriat sahibi peygamber gelemez. Ve şeriat olmadan bir peygamber gelebilir. Fakat ilk olarak ümmeti olması gereklidir. Tecelliyat-ı ilahiye'den alınmıştır bu referans. Sonra
आप रब Allah-u Teala और अपनी पाक ne hamd ederek फिक्र ve Resulullah hakkında der ki खताओं से बचाया। ilahi सलाम हज़रत सैयदुर रसूल Ya Rabbi sana binlerce şükürler olsun ki की आल और sen kendini tanıma yollarını bize verdin ve kendi pak kitaplarını nazil ederek akılın hatalarından bizi korudun. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salatu selam olsun sallallahu aleyhi ve sellem ve onun âli üzerine de salat selam olsun शिर्क और बुतों ki अल्लाह से छुड़ाया। वो नूर Allah-u Teala birçok insanlara onun vasıtasıyla doğru yol gösterdi. İnsanları Allah-u Teala'nın yoluna getirdi bu peygamber. जमाया, İnsanları şirkten çıkardı जिंदगी का पानी पिलाया। ve tevhid nurunu bütün dünyaya ulaştırdı. Zamanın doktoru ki hastalıkları tedavi etti. Ki ölüleri dirildi. Rahim ve mihriban ümmet için üzüldü ve sancı duydu. और बहरे इरफान Cesur सिर्फ खुदा का जलाल bizi ölümden geri getirdi. से गिराया। Halim ve bir nefs कुदरत रहमान ki hayatta başını eğdi ve kendi hayatını yok etti. Tam Allah-u Teala'ya tabi tevhidine bağlı olan कौम को गलतियों और खताओं को Allah-u Teala'nın büyük bir mucizesi ki ummi olmasına rağmen yani bilgisiz olmasına rağmen her bilgi konusunda herkesten üstün çıktı ve her kavime के मुताबिक min hatalarını beyan etti ve onlara सल्लम hatalı olduğunu beyan etti. एक मोमिन मुसलमान के लिए लाजिम Her kavimin hatalarını düzeltti. जिसके बगैर Allah-u Teala'nın emrine göre के माया Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salat ve selam okumak bir mümin Müslüman için gereklidir. होनी चाहिए। Bu olmadan ना ही कोई दुआ sevginin नीयत का sevgi tam olarak gerçekleşemez. Bir mümin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e nasıl sevmeliyse o gerçekleşemez. लेकिन ये भी हमें याद रखना चाहिए Aynı şekilde hiçbir dua kabul edilemez. Salat ve selam okumadan Resulullah'a. मोहब्बत होनी चाहिए। Eğer salavat ve selam yoksa hiçbir dua kabul edilmez. Ancak şunu da unutmamalıyız ki asıl gayemiz Resulullah salavat okumak dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile sevgimiz olmalı. मजलिस में पहले ज़माने से निहारे थे मजलिस में Ve onu her şeyden üstün tutmalıyız. Onun için salat ve selama okumanın खुदावंद करीम gayesini beyan ederek Mesih Maud aleyhissalatü vesselam der ki सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ben और daha önce mecliste zikr ettiydim. Salat ve salat şu gayeyle okumalıyız ki Allah-u Teala kendi kamil bereketlerini Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem üzerine nazil etsin ve onu bütün alemler için bereketlerin pınarı haline getirsin ve onun büyüklüğünü ve şanını hem bu cihanda hem de ahirette beyan etsin. Bu dua huzur-i tam ile olmalı. Nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem musibet anında dua ediyorsa और कुछ अपना हिस्सा aynı şekilde bu dua olmalı. Kalbin derinliklerinden bu dua olmalı. तजर्रुब और इल्तिजा हो इन दुआओं में। Salat ve selam okusun. Ondan dahi daha fazla ağlayarak bu dua etmeliyiz ve kendimize bir pay tutmayalım. Kendimiz için dua eden खालिस यही मकसद kendisi için ondan daha fazla Resulullah için ağlayarak dua edelim. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर Ki नाजिल हो और उसका जलाल दुनिया और आखिरत में चमके। şu sevap bana verilecek salavat okumakla. Hayır o değil. तमाम Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın bereketleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üzerine nazil olsun ve onun celali bu dünyada ve ahirette parlasın. Bu gaye olmalı. Ve onun için insan tam olarak itaat etmeli ve teveccüh etmeli. Öyle ki hiçbir başka bir murat, bundan başka bir murat insanın kalbinde olmasın. Resulullah'ın aşkı budur. Sonra bir mektubunda der ki बहुत ही मुतवज्जह रहे Mesih Maud aleyhisselam और जैसा कोई अपने प्यारे के लिए फिलहाल Mir Abbas Ali Bey yazmıştı. ऐसे ही और पर इखलास Daha sonra bu döndüydü fakat और बहुत der ki से चाहें
और उस तजर्रुर और siz salavat okumak çok fazla okuyun. बल्कि चाहिए कि हजरत Ve nasıl bir sevgilisi için bir bereket istiyorsa aynı şekilde zevk ile ve ihlas ile Resulullah için bereket isteyiniz. Ve çok tezerrü ile ağlayarak dua edin. Ve bu tezerrüde ve duada bir yapmacılık olmasın. और जाती Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i tam olarak dostluk ve sevgi kurmalısınız. Ve ruhun derinliklerinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in için bereketler istenmeli. Derud-i Şerif salavatta bulunan ve kişisel sevginin alameti budur ki insan hiçbir zaman yorulmasın ve मजलिस में आपने फरमाया üstün ve nefsinin garazı bir nefsi içine girmesin. हाँ हजरत Yalnız Resulullah'ın bereketleri ortaya çıksın, gayesi bu olsun. हाँ हजरत सल्लल्लाहु Sonra bir mecliste dedi ki और वहाँ salavat vasıtasıyla ben okuyorum ki Allah-u Teala'nın feyizleri nurlu bir şekilde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gidiyor ve oraya giderek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in göğsüne cezb oluyor ve oradan çıkarak दुरूद शरीफ binlerce सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस अर्श को her insana geri döner. ये नूर की नाली Şüphesiz bir feyiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vasıtası olmadan diğer insanlara ulaşamaz. लाजिम है कि Salat ve selam nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arşını sarsmaktır. Ki nur oradan çıkar. Allah-u Teala'nın खत्म अपने feyzini elde etmek istiyorsa çoklukla salavat okumalı. Ki o feyizde bir hareket söz konusu olsun. Sonra बताई भी है लेकिन उसमें यही बताया कि दुरूद शरीफ वही बेहतर है aynı mektupta, başka bir mektupta beyan ediyor. Der ki से निकला है और ये है एक तो ये कि दुरूद शरीफ कौन सा बेहतर है और फिर ne kadar okuyalım? Olmalı mı, olmamalı mı? Sayı beyan etti fakat burada dedi ki salavat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbinden çökmüş olan salavattır. Hangisi en üstündür ve ne kadar okunsun? Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi dilinden çıkmış olan salavat en üstündür. O da şudur: Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kama salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kama barakta ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka hamidun mecid. Sonra dedi ki bütün salavatların kısmından en üstün olan budur. Ben de bunu okuyorum. Ve sayı gerekli değil. İhlas ve sevgi ve huzur ve ağlayarak bunu okumalıyız. Ve okumaya devam etmeliyiz ki ağlayış nişin etkisi üzerinde belli oluncaya kadar. Sonra bunu beyan ederek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salat okumak ne hikmet vardır der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka birisinin duasına muhtaç değil. Ancak bunda bir derin bir sır vardır. Her kim kişisel sevgiyle rahmet ve bereket istiyorsa kişisel alakadan dolayı o zatın vücudunun bir cüz'ü haline gelmiş olur. Kişisel sevgi varsa, rahmet istiyorsa o sevgiden dolayı o zatın bir parçası haline gelir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine Allah-u Teala'nın feyizleri çoktur. Onun için salavat okuyanlar kişisel sevgiyle bereket okumalıdırlar. Onlara da kendi coşkularına göre pay verilir. Ancak manevi coşku ve kişisel alaka olmadan bu feyiz pek belli olmaz. Salavat okumanın yolları budur. Şimdi ben Arapçanın bazı şiirlerini yazdığı bazı şiir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e met ederken yazdığı bazı şiirleri okuyacağım. Arapça şiirlerini. Resulullah'ın şanı ve mertebesi ve kuvveti kudsi ve hak eleme kuvveti ve kendi sevgisi ve kavmin kendisine karşı davranışından bahsetmiştir bu şiirlerde. Demin okuduğumda
yalnız sevgi değil fakat bir şey belli olmuyor fakat yine de Müslümanlar kendisine düşmandırlar. Bu şiirlerde bahsetti biraz. Der ki La şekka anna Muhammadan hayrul vara rekul kirame ve nuhbatul ayani. Şüphesiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mahlukatın en iyisidir ve en seçkindir. Vallahi inna Muhammadan ka ridafatin ve behil vusulu bi suddati sultani. Allah adına yemin ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın naibidir ve kendi vasıtasıyla insan Allah-u Teala'ya ulaşabilir. İnni lakad uhyitu min ihyaihi vahan le icazin fema ahyani. Şüphesiz ben Resulullah'ın dirilişiyle ben dirildim. Diriltmesiyle ne kadar güzel bir şekilde beni ihya etmiştir Resulullah. Ya seyyidi kad citu babaka lahifen vel kavmu bil ikfari kad azani. Ey benim efendim, ben senin kapına mazlum olarak geldim. Feryat eden birisi gibi geldim. Benim kavmim bana kafir diyerek eziyet vermiştir. Unzur ileyye bi rahmetin ve tahannunun ya seyyidi ana ra ahkarul gilmani. Ya Rabbi bana merhamet eyle. Bana bak, ben hakir bir kölenim. Cismi yetiru ileke min şevkin ala ya leyta kanat kuvvetut tayarani. Benim bedenim üstün şevk ile sana doğru uçmak ister. Keşke bende uçma kuvveti olsaydı. Bu kaç örnek ileri sürdüm. Resulullah'ın ha karşı olan aşkından bahseden ve kavmin eziyeti dahi burada beyan edilmiş oldu. Allah Teala bize gerçek manada Resulullah'ın şanını anlamaya ve ona göre amel etmemize bize nasip etsin. Sonunda ben tekrar Muhammed'in ümmeti için dua etmenizi rica edeceğim. Şüphesiz onlar bize ne derlerse desinler. Onların çoğu bilgisizlikten dolayı ve ulemaların korkusundan dolayı bizim cemaatimize muhalefet eder. Ancak onlar bizim Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e isnat ederler. Onun için onların durumu hakkında dua etmeliyiz. Allah-u Teala onları bu durumdan çıkarsın. Müslümanlar, ülkeler zorluklarla baş başadırlar. İç fesatları ve kavgalar onları mahvetmişlerdir. Allah-u Teala merhamet eylesin ve bundan dışarı çıksınlar. Onlar politikacıları ve liderleri dahi lerine de Allah Teala korkuları yoktur. Allah Teala korku yaratsın kalplerinde ve onların halkı dahi yanlış liderlere tabi olarak kendi ülkelerine karşı olan sevgiyi yanlış bir şekilde gösteriyorlar ve onu zayi ediyorlar, hatta zarar veriyorlar ülkeye. Allah-u Teala onlara dahi insaf ile sevgiyle vatanı sevmeleri kendilerine nasip etsin. Amin. Yoksa korkunç durum söz konusudur. Bellidir. Biraz hürriyetleri varsa, eğer bu durum böyle devam ederse, bunlar kim bilir belki de tam olarak bazı ülkelerde köleliğe dönüşmesin. Onun için çok dua etmemiz gerekir. İslamiyet adına yanlış bazı kuruluşlar vardır. Allah-u Teala ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ismini kötüye çıkarıyorlar. İslamiyet'in ismini kötüye çıkarıyorlar. Allah-u Teala ümmeti bunlardan da kurtarsın ümmetini. Dünya insanlarını korusun, kurtarsın. Dünya için bunlar tehlike haline gelmişlerdir. Çünkü bu insanlar İslamiyet'in güzel çehresini lekelemeye çalışıyorlar. Ve bizim çabalarımız, cemaatin çabaları şu bakımdandır ki İslamiyet'in güzel talimatını ileri sürelim
bizim çabalarımız böyle devam ettikçe bunların mekruh çabaları önümüzde durar. Bizim muhaliflerimiz onu ortaya çıkarırlar. Allah-u Teala bizi bunlardan çabuk acele kurtarsın bizi. Allah-u Teala bize dahi gerçek Resulullah'ın aşkını nasip etsin ve görevlerimizi tam olarak yerine getirmemizi bize nasip etsin. Cuma namazlardan sonra 2 cenazeyi kıldıracağım. Birisi hazırdır cenaze. Ehsanullah Bey Karachi'den idi. Bugünlerde İngiltere'deydi. 19 Ocak'ta 57 yaşında kanserden dolayı vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Ahmet'in sahabinin torunuydu. Namaz kılan, hizmet eden, şefik, sabreden, dinini dünyadan üstün tutan, güzel ahlak vasıflarına sahip, muhlis bir insan idi. Anne babasına hizmet ediyordu. Çocuklarını, ailesini severdi. Hiçbir zaman şiddet göstermedi. Eğer olduysa hemen onu yok etmeye çalışırdı. Allah-u Teala rahmet eylesin ve çocuklarına dahi, Pakistan'dadırlar çocukları, onları da korusun. Onlara kefil olsun. Geçen 10-12 seneden beri İngiltere'deydi ve 3-4 sene önce geldiydi ve ilticası kabul olmuştu ve burada cemaat hizmetlerinde bulunduğu Caidat şubesinde, mescidlerde hizmet ediyordu. Karısı dışında 6 kız ve 1 erkek çocuk vardır. Allah-u Teala onlara merhamet eylesin, onlara kefil olsun. İkinci kayıp cenaze vardır. Necmi Bey, İkrima Necmi'nin abisiydi. 10 sene önce ciğerinde kanser oldu. Doktorlar dediler ki birkaç ay kalacak. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla 10 sene yaşadı. 9 Eylül 2012 vefat günü evinde tek başınaydı. Kızı okulundan geri geldi. Dedi ki beni tek bırak, ben namaz kılmak istiyorum. Belli bir müddet sonra kızı odaya girdiği zaman bir de baktı ki namaz eda ettikten sonra yatağına girdi ve Allah-u Teala'nın huzuruna hazır oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhum dahi çok hayırlı ihlas sahibi bir insandı. Filistinli birisiydi. Hilafeti sever. Cemaat hizmetlerinde çok ileri adım atan, Arap arkadaşlarla birlikte Arapça bir program Al-Hivarul Mübaşşir kayıda geçirirdi. Arapça masası tarafından Cuma hutbeleri ve kitapların tercümesinin dokümanını yapardı. Onu proofreading. Bir karı, 2 kız ve 1 oğlan vardır. Tek oğlu. Benim hilafetim günü doğmuştu. 5. hilafet günü doğduydu. Onun için ona Masrur ismini verdiydi. Hani Tahir onun hakkında yazar ki merhum ve Mukarrem Mustafa Sabit Bey merhum sevgi, saadet, hastalıkta şikayet etmemek konusunda birbirine benzerlerdi. Her ikisinin hastalığı öyleydi ki insan fazla yaşamaz ve hiçbir iş yapamaz. Fakat her ikisi uzun zaman hastalığa karşı koydular ve güzel iş yaptılar. Merhum Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını ve halifenin hutbelerinin, cuma hutbelerini tercüme ediyordu ve kontrol ediyordu ve hastalığa rağmen durmadan bu işi yapardı. Ondan sonra bana gelen son mektup Cami Ahmediye İngiltere'de benim konuşmam vardı öğrencilere. Bu tercümenin kontrolü hakkındaydı o mektup. Ve teşekkür ediyordu ki Allah-u Teala bana hizmet etmeyi nasip ediyor. Tahir Nedim Bey yazıyor ki bunun özel bir vasfı vardı ki
hayır yapmak isterdi. Hayatının kısa olduğunu bilirdi. Onun için geri kalan günleri ameli salih ile doldurmak istiyordu. Her hutbenin tercümesi kendisine gönderilirdi. Ama eğer kendisine eline ulaşmazsa hemen e-mail gönderdi bize. Bu sene niye cuma hutbesini göndermediniz bana? Hasta olmasına rağmen müstahit bir şekilde iş yapardı. Derdi ki ben çok hastayım. Onun için cemaat işi varsa bana verin. Yani hasta olmasına rağmen onu düzeltmek için cemaat hizmetini onu bir ilaç olarak sayardı. Bazen şunu derdi ki ben hastalık dua için yazıyorum. Bu demek değil ki siz bana iş göndermeyin. Bu demek değil. Tahir Bey diyor ki ben kendisini çok severdim. O da beni çok severdi. Rıza bil kaza, tevekkül, hilafeti, aşırı derece sevgi, cemaat nizamına itaat ve bilgisel işlerinde yardım etmek ve misafirperverlik onun vasıflarıydı. Kardeşler çocuklarına hilafet sevgisini öğretti. Urduca öğretmeye çalıştı. Onun kızı Urduca nazımlarını bilir Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın. Her celseye gelmeye çalışırdı. Kansere yakalanmış olmasına rağmen. Yerde yatardı diğer misafirlerle birlikte. Ve hilafetin yardımcıları arasındaydı ki sessiz bir şekilde hayatının son saniyesine kadar iş yapan insanlardandı. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin. Çocukları hakkında hastalık esnasında derdi ki Allah-u Teala benim çocuklarımı zayi etmeyecek. Allah-u Teala onun bütün hayırlı temennilerini ve dualarını kabul etsin. Ve Allah-u Teala kefil olsun çocuklarına. Allah-u Teala Arap dünyasına benzer onun gibi ve ondan daha fazla hilafeti seven ve yardımcı olan insanlara sultanı nasip etsin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.